Биэриибитин салҕыыбыт. Ол курдук биһиги Сахабыт сиригэр 225 ураты харыстанар сир баар эбит. Онтон биэһэ федеральнай таһымнаах. Бүгүн биһиэхэ ураты харыстанар сир сирдэр тустарынан кэпсии кэллэ государственный инспектор, экология министерствотын ураты харыстанар сирдэр салалтатын сүрүн специалиһа Светлана Петрович Федоров. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аха, дьэ бу Светлана Петрович, ураты харыстанар сирдэри эһиги хайдах талан оҥороҕутуй? Онтон ураты харыстанар сирдэ тэппики курдук 225 көрүҥ баар билигин. Онтон биэһэ федеральнай, 125 республиканскай уонна 102 местнай таһымнаахтар. Итини ураты харыстанар сири мээнэ ыллыҥ да оҥорбоккун. Оттон биллэн турар биһи айылҕабыт барыта кэрэ, барыта дьикти. Ол гынан баран ол сири үөрэтиэххэ наада. Кыһыл кинигэ киирбит сэдэх көрүҥнэри булуохха наада. Холобур, эбэһээт объект охраны диэн баар буолуохтаах. Ити ураты харыстанар сири оҥоруохпут иннинэ биһи итини сирин устатынан туоратынан барытынан сылдьаммыт үөрэтэбит. Научнай үлэлэр ыытыллаллар. Ол кэнниттэн оҥоробут диэн буоллаҕына, ол сиргэ баар пользователлэр барыларын кытта сөбүлэҥ ылабыт, онто хатаммат. Итиннэ правительство постановлениетын оҥоһуллубут анал бэрээдэк бар. Ну, бэрээдэк кэпсииргэ бортун кэпсииргэ наһаа уһун буолар. Отон анал сокуон эмиэ бар була дии ураты харыстанар сирдэри көрүү харайыы туһунан Анал сокуон бар, аха. Оттон биһиги самай бастакынан туттар сокуоммут ол федеральный сокуон буолар. Но олоҕуран атын субъектар сокуоннара барта оҥоһуллар. Биһи сокуоммут республиканскай об особо охраняемых природных территориях диэн. Ити федеральный сокуонтан тэҥнээтэххэ биһи сокуоммут арый ураты оҕус. Федеральный ураты харыстана сирдэргэ кинилэргэ режимнэр кытаанах. Бартын бобон кэбиһиэхтэрин сөп, холобур заповедниктэргэ курдук. Биһиэхэ оннук атаммат, биһиэхэ былыр-былыргаттан дьоннор оттууллар, бултууллар. Итини бартын бобор хатаммат, ол иһин биир сокуоммут итиниккэ анал анал категория диэх анал оҥорбута, режимнары анал оҥорбута. Биһиги орто харыстан сирдэрбитигэр бултуохха, таба иитиэххэ, холобур, оттуохха, сылгыны, сүөһүнү мэччитиэххэ итиннэ барытыгар, конечно, биһигиттэн договор или көҥүл ылыахха наада. Ол баар буоллаҕына, баһаалыста. Онтон дьэ бу ураты харсанар сирдэрбитигэр туох үлэ ыытылыннаный? Быйыл да. Быйылгы дьылга. Билигин кэмҥэ биһиги айылҕа мэҥэлэрэ диэн нууччалыы эттэххэ памятники природы оҥоро сылдьабыт. Түөрт көрүҥ баар. Билигин Хаҥалас уонна Өлүөхүмэ территорияларыгар бу бу күннэргэ бу ыйга, бу кэлэр ыйга оҥоһуллаллара буолуо. Өссө сыл саҥатыттан аахтахха национальный парк Ленские столбы тэрилиннэ. Булун улууһугар Новосибирская острова заказник тэрилиннэ. Өссө билигин былааммытыгар Медвежьи острова, Алын Халымаҕа, Нерюнгрига Большой Топка уонна Аллайыахаҕа Кыталык диэн национальнай парка тэриллиитин үлэтэ бара турар. Ити барыта орто харыстанар сирдэр сайдыылара буолар, таһымнарын үрдэтэ. Оннутун бүгүн биһиэхэ көрөөччүлэргэ Уһук Илин ураты харыстанар сирдэрин атластарын аҕалан олороҕун. Бу саҥа тахсыбыт кинигэ атлас буолар, бу туһунан кэпсээ эрэ. Бу атлас соторутааҕыттаҕыс толох биир ыйынарат түрдиэххэ. Бу манна Дальний Восток федеральный Дальневосточный федеральный округ ураты харыстанар сирдэрэ барыта киирдилэр. Билэргит курдук Дальний Востокка уонча субъект бар. Онтон биһи биирдэстэрэ буолабыт. Ол гынан баран уонча ылбыттарын бу атлас үс кымыт биирэ барыта биһиэнэ буолар. Саха сирэ. Саха сирэ. Онон холобур көрүөххэ, айылҕа харыстаныытын боппуруоһугар Саха сирэ хайдах миэстэни ылар Дальний Востокка. Аты биһиэхэ аҕыйах тылын эттэххэ айылҕа харыстабыла уруккаттан хааммытыгар баар Саха сиригэр. Маны көрөөччүлэри көрдөрүөххэ. Көрдөрүөххэ. Былыр-былыргаттан аҕа баһылыктарбыт онтон биһиэхэ ханнык эмит кыыл, көтөр сүтээри гыннаҕына бултуулларын боболлоро. Ханна эмит сиргэ алдьаныы кээһэни тахсаары гынна ол сиргэ сылдьары, онно тугу эмит тумаһа кэрдэри иҥин алдьатары эмиэ боболлоро. Оннугу эмиэ биһиги ити билиҥҥи аҕа баһылыктарбыт эмиэ оннугу тутуһаллар. Бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев бастакы укааһынан, уурааҕынан биһиэхэ Саха сирин 20 бырыһыанын барытын урта харыстана оҥорон кэнэҕэски ыччаттарга хаалларарга диэн уураах таһаарбыта. Ол кэнниттэн Ил Дархаммыт Борисов Егор Афанасьевич Ону өссө улаатыннаран, өссө күүһүрдэн Саха сирэ 1 миллион квадратный километрин оҥоруҥ диэн диэбит. Итини биһиги барытын ситэрбиппит, билигин миллион 154 тыһыынча квадратный километр бар. Оны быйыл ити Айсен Сергеевич Николаев эмиэ иккис урааҕынан о благополучной среде диэн урааҕынан туох диэтэ 1 миллион 100 километр квадратный километртэн түһэрбэккэ диэн. Ити ураата биһиги эмиэ толоробут. Конечно, бу барыта биһиги баһылыктарбыт билиҥҥи күнүнэн олорбокко кэлиҥҥи күн кэмнэри, сыллары, ыччаттарын саныылларын туһунан ону көрдөрөр ирдиир. Оны дьэ бу туох былааннар бааллар инникитин? Инникитин оттон биһиги бу ураты харсынан сирдэрбитин барытын сайыннарар үлэни ыытабыт. Ити баарын эппитин курдук заповедниктар, заказниктар оҥоһулуохтаахтар. Тонна Өссө күүһүрдэр буоллахпыт дии. Урта харсынан сирдэрбитин көрүүнү-истиини. Отон манна материально-техническэй өттүн барыта эмиэ күүһүрүөх. Отон интэриэһиргээбит көрөөччүлэр бу атлас хантан ылыахтарын сөбүй? Бу атлас хомойуох иһин олох аҕыйах тираһынан тахсыбыта. Биһиэхэ Саха сиригэр түөрт экземпляр ыыппыттара. Бары биһиэхэ министерство буолан, баһаалыста министерство кэлэн көрүөххэ. Көрүөхтэрин сөп. Дьэ бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт, үлэҕэр өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Бары үтүөнү. Оттон күндү көрөөччүлэр манан бүгүҥҥү саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыта түмүктэнэр бириэмэтэ тигинээн тиийэн кэллэ. Бүгүҥҥү күһүҥҥү күн барыгытыгар ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах эрэ буоларыгар ис сүрэхпититтэн баҕара хаалабыт. Сарсын эмиэ көрсүөхпүт. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.